Oke. Oke, gas. Nah, Yang. Lah siapnyo. Ngepek lah, lah jam 8 hari ya. Eh, den banyak badak den lai mah. Den suruah gageh-gageh. Ah, tadi lai. Condition den alun lai lengkap. Saba lalu. Lamo bana. Deko jadi laki caliak ko, ha. Rajin maantak-antak bumi karajonyo caliak, ha. Rajin, ha, nampak, maantak-antak bumi. Nampak tu rajin. Nyo karajonyo malantak-lantak bumi karajonyo. Kalau nak mau nyo karajo, ndak buliah nyo makan doh. Ndak masakan samba doh. Nah, jadi jantan-jantan harus rajin kalian yo. Kalau ndak rajin kalian ndak dapek makan doh lah. Ya. Ya. Ah, lai den ka pai mandi ya. Cibo ko saketek ah. Eh, alah, ado-ado je den. Masa kau muncuang ko ha, iko ah, cibo lah. Angek ah. Angek-angek saketek ndak baa doh. Lah, Mak. Pade. Iyo lah pade, iyo, iyo, iyo pade. Sia ka makan pade ko den? Banyak urang ka makan nyo, ndak niang makan ndak lah. Ndak campak lah, campak lah. Campak ah. Tambah gulo, gulo, gulo. Ndak ado tambah gulo lah tu nyo masih ngajon pade. Sarah lah, den mandi, den sik lu. Salamak ko punyo wak kecek pade-pade. Sambarang mangecek je nyo cek wak. Mak den. Eh, oh, abu rokok. Bibik lah sudah manyapu, bibik nan ndak bagaji ko ah. Jan diserak sambarang serak je, urang lah panek manyapu. Indak, ambiak lah asbak saya. Ambiak surang manjo bana. Bara umua? 3 tahun umua iyo diambiak-ambiak urang. Kok lah gaek? Awak suruah maambiakan. Jan diserak jo abu tu. Yo, ambiak lah asbak tu. Ndak ado pakai asbak tu, cari surang. Ndak lakek sapu ko kapalo iko liko mah. Eh, Yang. Tak mungkin ka sawah ini lah, Yang. Ndak mungkin baa ko? Kantuak mato den, anu barek mato den, lalok kurang den. Kurang kini mangantuak, patang sakik gigi, bisuak sakik utak lai. Cuma kantuak mato den, ndak muah lah. Eh, ndak ado carito rumpuik di kalawang lado tu alah tinggi. Dulu tu rumpuik babungo pado lado beko. Eh, alah, lalok sajam ya. Ndak ado carito lalok doh, pai sawah kini. Sajam jadi mah. Ndak ado dapek carito. Pai kini. Yo. Kalau kenyang, tidak. Barasian karak akek tu. Karak sia barasian? Itulah karak tu anak biru api kompor ya. Eh, api tu yo merah warnanyo, Maya. Itu sudah baka bakso, barasian karak dek tu caliak lah. Bah, tu bakso den lo nan basalan ko. Oh, tu, tu. Eh, ran, barasian, barasian lah lu.